The next show is I Love a Lot of You. And the only thing I know about this show is that Nanon is in it. From what I understand, it is a lot of females that fall in love with or like Nanon versus the other way around, where it's not like Nanon loving a lot of people. But I don't actually know that. I just know Nanon is in it, and I was told that the picture has a lot of women in it. But I was told that it wasn't him like messing around with a lot of people. So I'm interested to see what this one's about. I'm really excited that he's going to be acting again. I know that he was in like a couple things like Precious and stuff like that. But the last thing I saw him in was The Jungle, which I'm still finishing. But I miss seeing him acting because oh no, that's not true. What? Did The Jungle come out before or after Midnight Museum? Either way, those are the last two things I saw him in. So I'm really excited to see him back in the acting. I love him doing his music thing and having the last year and a half to like really focus on being his musical self. But I do miss him in acting, so I'm really excited to see him to do something else. So we're gonna watch this one. คุณจำตุ๊กตาเปลี่ยนหน้านั้นไม่ได้จริงๆหรอจำไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปเถอะหมดเวลาแล้วหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะชอบอยู่นี่ได้ไงอยากเข้ามาใกล้เราออกไปเลย Oh, we're already off to a นี่ different คุณ start. ลูกสาวเล่นอะไรกับผมเนี่ย ผมอยากให้คุณจีบลูกสาวผม ลูกสาวผมอ่ะมีคนเดียว แต่เธอมี5 บุคลิก Oh, this is not what I thought it was. Oh. และทำให้ทั้ง5 บุคลิกเนี่ยรักคุณให้ได้นะ ถ้าไม่ไหวก็บอกจะได้พอแค่นี้เอาเวนเจอร์ชัด ความเท่าเทียมในองค์กรหรือ equity theory มันเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานร่วมกันและอีกอย่างฉันไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงที่ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ชายอ่ะขอถามอะไรซีเรียสได้ปะในชิฟคู่ไหนอ่ะ ๆแล้วแต่โมเมนต์เลยใครขายอะไรมาเราเต็มใจซื้อหมดเลย ทำถูกแล้ว ถ้าใครเขาไม่รู้เนี่ยเขาจะคิดว่าคุณบอกรักผมเลย บอกรักเลยเหรอยิ่งใหญ่ไปปะซันกำลังเข้ามาในชีวิตของพวกเราแล้วก็ทำให้ทุกอย่างวุ่นวายเราปล่อยให้ซันเข้ามายุ่งไม่ได้หรอกนะ5 คนนี่แหละที่เราต้องทำทุกวิถีทางให้เขามารักกูมีอย่างที่ไหนลูกสาวตัวเองผิดปกติเลยจ้างคนไปจีบไม่หาย แล้วอย่างเรานี่เรียกว่าสนิทกันยัง ลูกพี่คุณเจ๋งว่ะ ผมจะกลับมาจีบสายรุ้งอีกครั้งคุณก็น่าจะโอเคไม่ใช่เหรอถ้าสายรุ้งจะหายดี เวรกรรมแห่งความรักอะคุณเป็นคนยังไงกันแน่ Okay, so this isn't what I thought it was. Also, what people told me wasn't wrong, but maybe I misinterpreted what they said. This is fascinating. Now, I don't know if they're actually saying she has, like, is it DID? Is that the official term now? Like the dissociative identity disorder? I have friends with DID, so, like, I'm very interested to see how they pull this off, if that's what they're trying to do. I don't know if they're trying to do that or if they're doing that. What he mentioned at the beginning, like a face changing doll. You know what I mean? So I don't know if they're going to turn this into like a, what is that called? Like the paranormal, that's not the right word, but the
more of like the mysterious type instead of an actual like disorder. So it does make me a little nervous about how they're going to handle that, because DID is a real thing, and depending on how it's portrayed or how they talk about it around, because from what I saw, it looks like the lady was portraying it very, very well. But literally you just see clips, so it's really hard to, but at the same time, I'm more worried about like what they'll say around it, like if they'll actually address what it is, or if they're just going to take the fantastical approach, like a whimsical approach. But I am very interested to see how they, because relationships with the ID is very hard. I also am trying to figure out, it looks like he's only trying to like be with this girl because her dad wants him to centralize her, which feels very wrong. I'm hoping that gets like that comes to a better explanation when I'm actually watching the show. I am going to watch the show. Not only do I think Nanan is going to do a fantastic job, because he basically also has to act like 5 different men in order to appease the 5 different personalities. But just in general, I'm excited to see how this goes, because it looks really interesting. Also, he looks really good with those glasses and the earring. I'm just going to go with that. And then I'm going to say that I do hold some reservations about the fact that I'm not sure how they're going to discuss it. If they're going to actually broach the topic of DID, or if they're, also if it's no longer DID, please let me know. That's just when I was learning about it, that's how I learned it. But like that within relationships is so hard. And because as you're growing and like adjusting yourself through, I know my friend she has split off personalities, like, and then she has minimized personalities. And I don't know how to explain that other than saying like more can show up, but also they can converge into one if enough things have been processed mentally. That's not always the case. So I don't know if they're going to handle that appropriately in this show. I do hope they do. But I still think it's a fascinating premise. And again, it's another thing that hasn't been seen before. So I'm kind of really excited to see. And by hasn't been seen before, I haven't seen GMMTV do before. And so I'm kind of excited to see how they do it. I also like that it doesn't seem like they're making the girl out to be a bad person. Like, it's just that she has these different brainwaves and they're trying to associate with the brainwaves. So like I'm hoping that they kind of keep that and they don't somehow make her a villain of some kind, because I don't want that. So I'm really excited. I just like how this is kind of going. I'm really nervous about conversations around it, and that could just be me being super overly cautious, but like there are certain things that not everybody knows how to talk about. So sometimes when you first see them in shows and things like that, they don't always get the proper amount of talking about, so like it doesn't have like the proper amount of like surrounding conversation both in the show and outside of the show to ensure that it's not too much. And I could be absolutely wrong, and this could not be DID, and it could just be some fantastical thing, and so they don't need to do all that extra stuff. But unless they state it in the very first episode, like from the beginning, that it's not actually like that kind of thing, just throughout the show, that conversation might need to be had. But I'm really excited for it. I think it'll be very different. And I am really happy to see Nanan back on the screen. Like, he looks good. I'm glad he took that time, but I'm also really glad to see him back. So let's move on to the next one. Okay, so the next one's called Feed. And from what I understand, it's not an actual TV show, kind of. It's more like, it's kind of like Live House from what I understood. And it's with Foy, Tay, and Mark. Like, Mark Ohm.
that mark or neo mark, whichever you choose. I don't know much about this. All I know is that my friends were freaking out because it made them think about how much we're online and stuff like that. And now I'm just gonna see. I don't know if I'm gonna be able to understand from the clip, but I'm gonna try. It's only like 30 seconds. ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรเลยมาเจอกันไม่อยากอยู่กลุ่มนี้ เราจะเชิญคนดังคนที่อยู่ในกระแสมาพูดคุยหรือคนที่เราเห็นในฟีดอะได้ข่าวว่ามีโดนหลอกทุกคนในที่นี้รู้จักอยู่ในวงการเหรอบอกไงดีวะพิมพ์มาเถอะเชื่อใช่จริงเปล่า รู้ว่าเกิดเรื่องนี้แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะผมไม่กล้าถามเป็นก็จะสื่อว่าทำไมพวกมึงกล้า Okay, so all right, I think this is gonna be really funny. So what I love about Livehouse is watching everybody just joke around about like things that they find funny. The most terrifying thing about this is that this is things that are like on their feeds, and I don't fear for myself as much because I'm not as active as I probably should be on my socials, but this is all the things that come across their feed, and let me tell you, we know that they see a lot of our stuff, and they for sure see a lot of the Thai people's stuff. So like, we're about to find out real fast how much they know about the things that we say, and that's quite terrifying. But it also looks so funny. Like Tay and Mark in general, like I'm not the biggest fan of Foy, but Tay and Mark are gonna make it so chaotically funny, and it looks like they just kind of put people at ease on set, so I'm really excited to see that. Also, the fact that they show that Boom Prim is gonna be on it, I'm already there. Like, it looks really funny. I don't know if this will be one that I sit and watch every week as it comes out, but like if I need a nice little laugh here and there, I might watch it. But it's funny and terrifying, so we're gonna get a lot of really funny clips coming out of this show, and I'm kind of looking forward to it because Tay's right. There's no one normal at GMMTV. All right, so up next is Whale Store, and I might be wrong, but I'm pretty sure this is another GL. And by another, I mean like a GL for 2025. So I'm excited about that, but I don't know much about it, so let's go on. That milk? Why are you always about to hit somebody, ma'am? มาทำอะไรตรงนี้ Whoa! Love! อ้าวคุณวานมาทำอะไรตรงนี้ เราได้ยินเสียงมันร้องอ่ะ ฉันเองวานกำลังประสบปัญหาชีวิตในวัย 20 ปลายๆตกงาน พ่อตาย ทิ้งไว้แค่ร้านชำเก่าๆ ที่ฉันต้องรับช่วงต่อ ลูกค้าประจำตอน 5 ทุ่ม ใครวะ เธอเองเหรอลูกค้าประจำตอน 5 ทุ่ม อ่ะฮะ ชื่ออะไรอะเรา แมวน้ำมาดูเครื่องซักผ้าให้หน่อย จ้าพี่ เดี๋ยวไปนะ น้ำสอนกลับบ้านให้ลูกพี่หน่อย ถ้าคุณสีได้ 20หรือว่าอะไรคะวาดแมวน้ำเหรอ จอนนี่หาย จ้าจอนนี่ลูกอยู่ไหนลูก แมวน้ำ แมวน้ำจ้า She's a yes woman. ฮึ Aww. แมวน้ เขินเหรอ ำ คิดจะมีแฟนอะเรียนให้จบกันนะน้อง พวกแก ฉันจะจีบคุณวานเป็นแฟนให้ได้เลยคอยดู Ooh. มีอะไรคุณวาน ร้านเราเจ๊งแน่เลยอะ ไม่เป็นไรหรอกนะ Oh, no. มีเราอยู่ทั้งคน คุณวานเก่งอยู่แล้ว เขาไม่รู้ว่าบ้านแกทำกิจการอะไรใช่ไหมเนี่ย ถ้าเขารู้จะไม่แย่วะ ทำอย่างกับว่าแกไม่เคยหลอกใคร ขอให้เรารักกันตลอดไป
นี่เราเคยรักแกขนาดนี้เลยเหรอวะ Oh no. ฉันไม่เคยเลิกรักแกเลย Oh no. Wait, เรา did ไม่ she รู้แล้วว่านี่ forget? คือความฝันของเรา หรือของพ่อกันแน่ ความฝันของเราสองคนไง แกชอบเด็กแนวนั้นนั่นแล้ววะดิ ฉันบอกจะมีความรักจริงๆใช่ไหมวะ ไม่อยากโดนหลอกอยู่แล้วอ่ะ ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมาไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหมคำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกลที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่งคำว่ารักพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตาและได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมาไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหมแต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ Oh my. แนวนางรัก I was not expecting that. And this is a stacked cast. สรุปร้านนี้มีรักขายหรือเปล่าคะ ว่าฉันรักคุณแล้วหมดใจ แมวน้ำว่า คนกินอาหารแมวได้ไหม บ้า มันจะไปกินได้ไงคุณวาน ขนาดคุณสมยังกินได้เลย จริงเหรอคุณสม Well, okay then. Okay. That looks really cute. I'm really grateful to see them in older roles, especially Milk. You could tell that, well, I mean, I guess I could tell. Maybe it was me. Maybe she didn't feel that way. But she kind of looked out of place when she was playing Ongsa in 23.5. But she still did it really well because she's amazing. But seeing all of them in adult roles and like being able to be like full adults, I really, really liked that because Milk looked great and she definitely looked like her age. I don't think she was late 20s, but I do think she was her age, and I do like that very, very much. I love being adorable. Like, Love is a great actress, but I absolutely love her when she's just being the most lovely, adorable little bean, and I need that to always be there. I'm interested, the side couple, I can't tell, but it looks like they were together and then one of them forgot the other, and I don't know if that was like something happened to her and she forgot, or if it was like a medical condition. But I'm very interested to see how that goes because that sounds scary and sad. But it does bring enough depth to this whole show. That way it's not just the two trying to get the store to work. It kind of reminds me of, what's that one called? The like 90s, is it 90s movie? The You've Got Mail, where like she has a really nice bookstore and then the big bookstore comes in, and that's what that part reminded me of. So I'm interested to see if it kind of has the same vibe, just with an adorable little woman that comes out and plays with the cats. But I am really excited. I do really like knowing that Milk Love has another GL this year. I was worried that they wouldn't give them another GL because they've been really busy. So I'm really glad to see that they have another show. So what's next? So next we have Only Friends 2, which I think they're calling Dream On or something like that. I actually already know who's the lead of the cast of this. So we have Earthmix, Josh Gowan, and I think it's Om Lang. I'm pretty confident that it's Om Lang. That is a mostly stacked cast. Like, Gowan can act his ass off.
Joss can also act his ass off. I have not seen them in a pair yet. They are still filming for their show, so we see bits and pieces, but I have not seen their on-screen chemistry. And until I see that, I reserve all judgments. Earth Mix, stacked. So fucking good. Love them to death. Ohm is incredible. Lang is growing on me. I don't feel their chemistry as much right now. From what I have seen of Kidnapped, I have not finished Kidnapped yet, so maybe I will change my mind at the end of that. But I know that when he's surrounded by all these other casts, I'm sure that they will inherently lift him up, so he will be really good. So I'm excited to see what they do, and so we're gonna go into this. Okay. โอ้โรมิโอข้าได้ยินคำเท่านี้แต่หวาดกลัวว่าวินซี่ดังลงไหวหรือเสียงนี้จะเป็นเพียงความฝันไปที่หายลับจากฟ้าใสในคืนเพ็ญหยุดเด็กกูว่าตอนจูบมันจะได้มากกว่านี้ว่ะ You didn't even let him kiss yet. คือยังไงวะ เมื่อกี้กูว่ากูก็รู้สึกแล้วนะเว้ย งั้นกูขออีกรอบแล้วกัน เมื่อกี้กูไม่ค่อยมีสมาธิว่ะไม่ใช่ มันต้องแบบนี้ Whoa. That was unexpected. จริงๆพี่เขาเล่นดีนะบอกว่าแต่ใครก็รู้ป่ะว่าที่แม่งได้เป็นตัวนำอ่ะใครเป็นแฟนเก่ามึงอยากได้บทนั้นเหรอกูช่วยมึงได้ What the fuck? กูไม่อยากได้แค่บทกูอยากได้พี่เขาด้วย Okay. ไม่เป็นไรนะมึง That was unexpected. แค่ได้มึงมาช่วยเล่นก็ดีแล้ว กูถามอะไรมึงหน่อยดิแจ็คกับดีนี่เขายังไงวะหาดไฟเก่าอ่ะดับไปนานแล้วมึงเฮ้ยแบบนี้กูว่าจีบดีนได้ดิ Oof. มึงไม่ถามเองดิ Yikes. ผมว่าผมอ่ะเป็นโอให้พี่ได้นะแล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่าน้องเล่นได้ก็เวลาผมเล่นเล่นสุดตัวเลยนะมึงกับกูมีเรื่องต้องคุยกันเลิกยุ่งกับคนของกูสักทีไม่ได้กินแล้วอ่ะ Oh ห่วง my. อะไรวะมึงคิดจะมาแทนที่กูตัวคอปแอคติ้งทำได้แค่นี้เหรอวะโง่ผมอายนะไอเด็กเหี้ยเฮ้ยปล่อยไปเถอะเด็กปากแจ๋วนี่มึงอยากเอาชนะกูทุกอย่างเหรอคนอย่างมึงใครเขาจะไปรักลงวะก็เพราะมีพี่แบบมึงไงคือไม่มีใครรักกูอีก Older brothers. เฮ้ยเหี้ย Oh Jesus. ใจเย็นก่อนพอแล้วเฮ้ยหยุดนี่คือโปรเจกต์จบของมึงให้กูมาช่วยใช่ปะแม่งมันชิบหายเลยวะ Oh my god. มึงก็อ่อยเขาบ้างเด็ก เขาจะได้รู้ไงว่ามึงชอบอะ ไม่ว่ายังไงมึงก็คือเบอร์หนึ่งของกูเสมอนะ จะเล่นเกมเนี่ยพี่ต้องเอาให้เจ็บ คิดจะเล่นอ่ะ ก็ระวังหน่อยเนาะ คนอย่างมึงอ่ะ ก็เป็นได้แค่อองซอม Oh. มึงไม่ได้รักกูหรอกมึงแค่อยากเอาชนะกูอะแล้วกูชนะปะล่ะ คนห่วยอย่างกูอ่ะ ก็ให้ความสุขมึงได้เหมือนกันนะ ตั้งแต่ไม่มีมึงอะชีวิตกูดีขึ้นเยอะเลย แต่ถ้ามึงมีกูอ่ะ ชีวิตมึงอ่ะ จะสนุกขึ้นอีกเยอะเลยนะเว้ย Oh. มึงจะมาให้ความหวังกูทำไมวะ แล้วมึงชอบกูทำไมมึงไม่บอกกู คนอย่างมึงเคยเอาจริงเหี้ยอะไรบ้างปะ Oh
Oh my god. Well, good news is they're keeping the amount of mess that there was in the first one and the second one. That was so incredibly messy. That was insane. Oh my god. Okay, so I 100% stand by what I said. The cast is stacked in the way that it's going to make it incredibly entertaining because they're going to be good. Everybody's playing such a different role than what I've ever seen them play before. I'm so excited. I haven't been this excited in a long time. Only Friends was exciting, but for a different reason. This one feels much more on par for what my brain says Only Friends is going to be. Also, if you've ever been a theater kid, I mean, it's not like that, but it's dramatic and it's a lot of mess. So, kind of is on par. At least mine wasn't like that, but I mean, I was in high school and less stabbing was happening. I loved it. I loved every part of it. Lang being like an underling or whatever and being incredibly jealous, it actually made what reservations I had about his ability to be with this cast, like on par with this cast, actually works in his favor. And I'm not saying it's because he's not as good as the others. I'm literally saying like him being so different, such on a different level than everybody else, in the way that he hasn't been around everybody as much, so they don't have the same cohesion. His part in this makes that feel almost intentional. Does that make sense? So like it, I'm still not 100% sure I feel that and his chemistry is on par, but I do feel that the rest is on par, which means I have a feeling it'd be way easier for me to get on board with the actual chemistry of it. As for everybody else, loved it. I loved every part of it. Josh and Gowan, I actually thought their chemistry in the section that I saw was actually really, really good, and I really liked it. So I'm excited to see their show, their vampire show, but also this. I still stand by the fact that I can change my opinion of anybody's chemistry when the actual shows come out, because things change. But as of right now, 0 reservations on this show. Everything I can put into a place, and it would make sense for it to be on this show, and I really, really appreciate that. My thing is, this is going to be messy. Now, I need this show to be fully written out before they started doing stuff so that people don't change in the middle and it go from really messy to being half messy, because it needs to stay messy like throughout it before it like wraps up at the end, because otherwise it makes no sense. I'm only saying that because that's the problem we had with the last, or I had with the last Only Friends, is that it stopped making sense because they were trying to make everything make sense and the show didn't work that way. So I just need them to commit to the bit. And I have a feeling with these people that are on this cast, they will commit to the bit. And honestly, that was what happened with the first one. The cast committed to the bit, but then like everything else outside of the cast and the editing did not. So I need everything to be on par. But I'm excited. And from what I understand, Mix is super excited for this one. So like, I'm excited to see him excitedly be messy, because we all need that in our life. All right, on to the next one. Okay, so the next one is That Summer. I know nothing about it except for that it is a Winnie Satang show. And I have been begging for them to have a lead role other than like a lead pair. Because I think in We Are, they were... Was it We Are? Oh god, I'm losing track of shows. Anyway, they deserve to have their own show as a lead pair. So I'm super excited to see it. And this should be That Summer, which is their lead show.
Oh my, what a hell of a start. นี่แกไม่เคยคิดจะทำตัวให้ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะ ผมก็ไม่เคยดีในสายตาแม่แล้วนี่ แม่มึงส่งให้มาอยู่กับกูอย่าคิดว่าจะสบาย อยู่ที่นี่มึงต้องทำงาน มึงไม่ใช่หลาน แต่มึงเป็นลูกน้องกู คนอย่างกูคงไม่มีประโยชน์กับใคร Oh no. คนตื่นแล้วเหรอวะ คุณเป็นใครเนี่ย Oh my. คนไข้จำอะไรไม่ได้ สมองกระทบกระเทือนเพราะถูกทำร้ายมาครับคงต้องหาคนช่วยดูแลไปก่อนจนกว่าเราจะหาญาติเจอครับ ให้ไปอยู่บ้านผมก่อนละกัน ให้เอราวัณมาช่วยดูแลไปก่อน กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นใคร ต่ออย่างเงี้ยชีวิตเป็นของกู จะเรียกมึงว่าไอ้เวฟ มึงต้องมาทำทุกอย่างแทนกู เขาให้คนมาดูแลเรา ไม่ได้ให้เรามาเป็นแรงงาน เฮ้ยมึงเทเยอะขนาดนั้นไม่ได้ เฮ้ย ก็เราไม่เคยต้องซักผ้าเอง บ้านมึงอยู่วังไง ถึงไม่เคยทำหาอะไรเองเลยอะอะไรของมึงเนี่ย คนอย่างเราอะนอนพื้นไม่ได้หรอกนอนพื้นก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็น มึงสูงส่งมาจากไหนวะ ฮะ แทนนี้จะมาทำให้กูสบายขึ้นทำให้กูลำบากกว่าเดิมอีกสงสารมันหน่อยเถอะอ่อนโยนรักเด็กขนาดนี้ ผมขอโทษนะหมอ ที่ยังบอกเรื่องของเรากับใครไม่ได้ ที่ผมกับนายหัวเราคบกันแบบนี้มันก็น่าตื่นเต้นดีนะครับ Okay. คุณดูอะไรอ่ะเฮ้ย มึงจะเชื่อกูปะถ้ากูจะบอกว่าไอ้เวฟมันคือเจ้าชายที่ถูกทำร้ายมาจริงๆ ต่อไปเนี้ยท่านไม่ต้องทำอะไรแล้ว เจ้าชายดาวิน คุณปฏิบัติกับเราเหมือนเดิมก็ได้นะ ไม่ได้หรอกพะยะค่ะ ท่านน่ะเป็นถึงเจ้าชาย ผมมันแค่คนธรรมดา ผู้ชายที่ทั้งรักคนแก่ รักเด็ก เจ้าชายในฝันเลยอ่ะ คนรักกันต้องมาแอบคบแอบมาจับมือกันนะจะไปมีความสุขได้ไงวะ บางทีหน้าที่ในชีวิตอะก็ทำให้เรารักใครไม่ได้ง่ายๆหรอก คนเราถ้าไม่ต้องมีความทรงจำให้นึกถึงนะคงเหมือนได้เกิดใหม่เลยนะครับ งั้นคุณก็ลองเป็นคนใหม่ทำสิ่งที่ไม่เคยทำดูบ้างสิ แล้วใครบอกว่าผมไม่เคยทำนะ แม้ไม่เลิศเลอแต่ฉันก็มั่นคง เดี๋ยวพอจบซัมเมอร์ คุณก็ลืมเราแล้ว เอารถสองแถวไปเรียกพยาบาลได้นะเว้ย ต่อให้แกขับเครื่องบินอ่ะ ฉันก็ไม่เอาคนอย่างแกหรอกเว้ย Was that meant? สักวันผมจะบอกคนทั้งโลกว่าผมอยากอยู่กับหมอมากแค่ไหนผมรักใครอ่ะ ผมก็ไม่อยากให้เขาเจ็บ คุณทำให้ผมอยากเป็นเด็กเกาะตลอดไปเลย อะไรที่เกิดขึ้นที่นี่ มึงก็ทิ้งไว้ที่นี่ แต่3 เดือนที่ผ่านมามีค่าผมมากไงนะแต่มึงกับเขาอ่ะ อยู่คนละโลกกันแล้วใช่ จาวายังไงก็จะเป็นเวฟของคุณเสมอนะ Okay, that was really sweet. It's an interesting trope. Not the interesting trope, amnesia trope thing. But I really liked it. Like it looks like they're both gonna have a lot of growth in it somehow. Neo meant. I mean, I was expecting them to be in some show somewhere, so I'm glad Neo's still being Neo though. Like it's just fun. I couldn't tell. Mond is with somebody. Who is Mond with? I don't know the name. My brain is kind of blanking out. But that little side couple, interesting, very interesting. Have no feelings one way or another, but I think it's interesting that they put a pair of people that are clearly in the show already in a pair. So like it's not like it's a new relationship. It's just everybody kind of finding out about it because they did it in secret. So that's interesting. Also, Satang being a prince. I love it. There's a lot of fluffy hair when he's Satang, and I'm not sure I'm going to be able to handle that because
They're normally so like well coiffed and like, you know, gelled somewhere. But there's just so much of like happy, fluffy, both of them, and I'm gonna need a lot of that. That it looks like it's gonna be fun, and I'm excited. So I'm really happy that they have a show.